kuat dan tangguh. Dari merek apa ya? Yuk simak. Nah, ini dia dari merek Steko, kapasitas 9 kilo. Untuk tampilan itu udah cakep banget, polos tapi elegan banget. Materialnya ini tuh terbuat dari plastik ya, jadi udah tentu anti karat. Tutupnya juga udah ada panel covernya juga, jadi bisa meminimalisir terjadinya konsleting dari cipratan air. Bagian dalamnya seperti ini, tabungnya itu udah double steel, jadi udah tentu anti karat juga. Garansi motornya lama banget di 6 tahun, untuk garansi resmi 1 tahun. Harganya beneran cuma 1 jutaan aja. Yang mau boleh DM atau bisa juga datang langsung ke toko ya.